Hoş geldiniz Burcu Hanım. Uzun yıllardır pazarlama ve markalaşma alanında çalışıyor ve eğitimler veriyorsunuz. Ama önce şunu sorarak başlamak istiyorum. Bu yolculuğa neden çıktınız? Biraz hikayenizden bahsedebilir misiniz? Tabii. Hoş bulduk. İletişimci olmak benim çocukluk hayalimdi. Ankara'da TRT'nin çok yakınında otururduk. Karşı komşumuz da TRT Haber Müdürü'ydü. Komşumuz en yakın arkadaşım olan oğluyla beni sık sık TRT'ye götürürdü. TRT'de o büyük stüdyolara girip de karşımda Reha Muhtar, Bülent Çaplı gibi isimleri gördükten sonra ben burada çalışacağım dediğimde henüz 5 yaşındaydım. Yıllar sonra üniversite okurken gerçekten de TRT'de çalıştım. Ardından İstanbul'a taşınıp uzun yıllar boyunca hayalini kurduğum işi yapmaya başladım. Geçmişime baktığımda 20 yıldan fazla bir süre Volvo, Temsa, Nissan, Philips ve BASF gibi dünyanın en büyük markalarında hep pazarlamayla ilgili çalıştım. 2 defa departman kurdum. Orta Doğu ve Kuzey Afrika'yı kapsayan 34 ülkeyi yönettim. Buralarda çalışırken defalarca yurt dışındaki en iyi ajanslardan eğitim aldım ve öğrendiklerimi gelip Türkiye pazarına adapte ettim. En önemlisi de bunları hep aşkla yaptım. Çalışma hayatıma başladığım ilk günlerde şöyle demiştim. Bir kez daha dünyaya gelsem yine bu mesleği yapardım. Ne mutlu bana ki 25 yıl sonra yine aynı şeyi söylüyorum. Zaman geçti, ben hayallerimin peşinden gitmeyi sürdürdüm. Şimdilerde birçok kurumda stratejik pazarlama ve marka konumlama eğitimleri vermenin yanı sıra pazarlama ile ilgili farklı sektörlerdeki markalara da danışmanlık yapıyorum. Onların daha sürdürülebilir bir yapı içinde daha rakiplerden ayrışarak markalaşmasına destek veriyorum. Aslında birlikte bir yol arkadaşlığı yapıyoruz diyebiliriz. Türkiye'de ve dünyada farklı şirketlerle çalışıp eğitimler verirken binlerce güzel insan tanıdım. Onların öğrendikleri bilgileri işlerine nasıl adapte ettiklerini dinledim. Mutluyum ki işimi aşkla yapıyorum. Bu kanalın asıl amacı da bu oldu. Daha gidilecek çok yol, bilgiyi paylaşacak çok insan var. Marka olmak isteyen bir yoga hocasının da bir girişimcinin de izleyip buradan alacağını alıp yoluna devam etmesidir esas amacı. Bu kanal için yola çıkarken de anlatacaklarım daha çok kişiye ulaşsın, izlerken sıkmasın ama aynı zamanda da altın değerinde derin bilgiler de içersin istedim. Yurt dışında öğrendiğim, sonra gelip Türkiye pazarına adapte ettiğim deneyimleri, başarı ve başarısızlık hikayelerini konuşacağız. Derslerde de zaman zaman anlattığım, yıllar içinde biriktirdiğim, duyduğum, gördüğüm, yaşadığım birçok hikayeyi. Bazen ben anlatabilirim, bazen de farklı kişiler gelir. Belli mi olur? Yol dizi nereye götürürse. O zaman bu kanalda daha çok deneyimlerinizi paylaşacaksınız. Doğru mu? Bu kanalda size taktik öğretmeyeceğim. Bunu en baştan ve net olarak söylemek istiyorum. Çünkü taktik bugün her yerde var. Tüm dijital kanalları açın, tips and tricksler diye bir sürü doğru yanlış copy paste bilgiye ulaşabilirsiniz. Hadi diyelim şans eseri doğru bilgiye ulaştınız. O zaman da bu taktiklerle kısa süreli sonuçlar alabilirsiniz. Ama sistem kurmadan kalıcı sonuç gelmez. İşte bu kanalın var olma sebebi tam olarak bu. Pazarlamayı sadece pazarlama olarak konuşamayız. Psikoloji olmadan olmaz. Kişilerin o satın alma davranışını neden yaptıklarını bilmeden olmaz. Liderlik konuşmadan olmaz. Organizasyon yapısı olmadan olmaz. Ayrıca iyi niyet yetmez. Çok çalışmak yetmez. Doğru sistem yoksa emek boşa gider. Burada neden bazı markalar büyürken bazıları yoruluyor? Neden bazı ekipler sahiplenirken bazıları kopuyor? Neden bazı işler satarken bazıları sadece üretiyor? İşte bunları konuşacağız. Kısacası burada hızlı çözümler yok. Kalıcı bakış açıları var, uzun vadeli düşünme biçimleri var. Peki, biraz sizin pencerenizden iş dünyasına dair 2025'i kısaca değerlendirip 2026'ya dair bazı öngörülerle başlayalım mı? Başlayalım tabii. Ama önce şunu söylemeliyim.
2025 çok hızlı değişimlerin ve zorlukların olduğu, bir sürü sektörde daralmaların yaşandığı bir yıldı. Raflardaki ürün çeşitlerinin mecburen azaldığı, büyümenin zorlaştığı ve markaların büyümek için örneğin e-ticaret gibi farklı kanallara mecburen adım attıkları bir yıldı. Çünkü sadece geleneksel kanallarla bu işin yürümeyeceği netleşti. Ayrıca rekabetten farklılaşmak için yenilikçi çözüm yollarına gidildi. Bununla beraber Avrupa pazarı da tabii ciddi bir daralma yaşıyor. Avrupa'daki daralan talep Türkiye'yi de ciddi bir şekilde etkiliyor. Bu arada Amerika'nın uyguladığı yaptırımlar nedeniyle Çin bütün hızıyla yüzünü Avrupa'ya döndü ve çok agresif bir şekilde üretimini ve dağıtımını Avrupa pazarına yönlendirdi. Bunu da belirtmek gerekli ama bu tamamen başka bir sohbetin konusu. İç piyasada yaşanan sorunları, tahsilat zorluklarını, finansmana erişimde sıkışıklık ve ekipleri elde tutmaya çalışmak şeklinde sıralayabilirim. Bu koşullar şirketleri daha temkinli olmaya itiyor. 2026'da var olanı korumak, değişime adapte olmak için çeşitli yatırımlar yapmak ve sınırlı ve sağlıklı büyümek gibi bir hedef olmalı bütün şirketler için. Bu söylediğim tabii teknoloji, sağlık ve savunma sektörü haricindeki üretim ve sanayi alanında faaliyet gösteren şirketler için. Yılın ikinci yarısından itibaren ise enflasyonun daha fazla kontrol altına alınması, faizlerin düşmesi ve finansmana erişimin rahatlamasıyla birlikte daha nefes alınabilir bir tablo bekliyorum ben piyasada. Biraz önce değişime adapte olmak için bazı önceliklerden bahsettiniz. Bunu biraz açabilir misiniz? Tabii. 2026'nın bu ilk zamanlarında şirketlerde verimlilik ve karlılık nedeniyle öne çıkmasını düşündüğüm bazı alanlar var. Hepimizin bildiği gibi yapay zeka kullanımı ve otomasyon verimlilik tarafında önemli bir rol oynuyor. Rakip analizi ise tüketicinin sizin ürününüzü almaya ikna olması ve ikna etmesi anlamında önemli bir unsur. İyi ve kaliteli bir hizmet ya da ürünü piyasaya sunmanın yanında güven, samimiyet içeren bize dair hikayelerin markaların duygusal bağ kurmasına olanak tanıyacağını söyleyebilirim. Bu söylediğime örnek olarak Milka'nın yaptığı bir kampanyadan bahsetmek istiyorum. Milka'nın yıllar önce yaptığı eksik parça kampanyası markanın duygusal bağ kurma konusunda çok önemli imza dediğimiz işlerinden bir tanesidir. Önce kampanyayı kısaca özetleyeyim. Sonra ne kadar güçlü olduğunu birlikte açalım. Milka şefkat marka vaadini somut bir deneyime dönüştürmek istedi. Bunu da klasik reklamla değil, insan davranışını tetikleyen bir deneyim üzerinden yaptı. Bir şeyi gerçekten tamamlayan şey bazen senin sahip olmadığın ama başkasına verdiğin şeydir. Fikrinden yola çıkarak otomatik satış makinelerine yani vending machines dediğimiz makinelere bilerek eksik bırakılmış çikolata tabletleri koy. Çikolatayı alan kişi paketi açınca tabletin bir parçasının eksik olduğunu fark ediyordu. Önce kızıyorlar, belki daha açmayı düşünüyorlar ama sonra içindeki mesajı okuyunca şaşkına dönüyorlardı. Makinede bir mesaj vardı. Eksik parçayı isterlerse kendileri talep edebiliyorlardı. İsterlerse de yanında olmayan ama sevdikleri, onlar için önemli birine kişisel bir mesajla gönderebiliyorlardı. Sonuç ne oldu? Tahminimizden çok daha fazla sayıda kişi o parçayı sevdiği birine hediye etti. Ve Milka bu kıymetli ana vesile oldu. Çikolata güzel ama paylaşıldığında çok daha güzeldi. Markaların duygusal bağ kurmasına çok güzel bir örnektir bu. Duygusal bağ ve güvenden bahsettik. Bunun yanında şirketler önümüzdeki dönem net hedef kitleler belirleyerek mevcut müşteriyi korumaya, sadakati arttırmaya ve sürdürülebilir ilişki kurmaya odaklanacak. Perakendeden teknolojiye bütün sektörlerde tüketici artık yalnızca ürün değil, markanın değerlerini, duruşunu ve kendisiyle kurduğu ilişkiyi önemseyecek.
2026'da sahici olan, güven veren, duygusal bağ kurduğumuz ilişkinin teknoloji ve müşteriye odağa koyduğumuz basit, kolay ve sade halini sergilememiz gerekecek. Sadece satış yaptığımız müşteriler değil, bizimle beraber çalışan ekibimiz için de geçerli tüm bu söylediklerim. Yani hem kurumun içinde hem de dışında güvene dayalı, samimi, kişiyi önemseyen, teknolojinin ve sistemin tüm bu süreçlerle entegre olduğu yapılar gerekecek. Çünkü Türkiye'de şu an iş dünyasında yaşadığımız 5 temel faktör var. 1. Belirsizlik yorgunluğu. Ekonomi, regülasyon, kur, talep gibi unsurlar nedeniyle şirketler uzun vadeli plan yapamıyor. Bu da yönetimin reaktif davranış şeklini arttırıyor. 2. Karar alma cesareti maalesef ki kayıp. Üst yönetim çok temkinli, orta kademe çok yük altında, bu nedenden dolayı karar alma hızı düşüyor. 3. Herkes her şeyi yapsın kültürü. Bu kültür rol karmaşasına neden oluyor. Bu da verimsizlik ve iç çatışma yaratıyor. 4. Çalışan bağlılığında sessiz kopuş. İnsanlar istifa etmiyorlar ama inisiyatif de almıyorlar. Sahiplenmiyor ve minimum eforla çalışıyorlar. Bu konu Türkiye'de şu an en kritik ama maalesef en az konuşulan konu. 5. Marka vaadiyle gerçekliğin arası açılıyor. Dışarıda güçlü, içeride yorgun ve dağınık organizasyonlar görüyoruz. Bunlar şu anda iş dünyasında çok yoğun gördüğüm ama pek de konuşulmayan konular. Bunların dışında da ışık hızıyla gündemin değiştiği, hep birlikte ağzımızı açık bırakan onlarca olaya şahit olurken, dünyada bana göre 2026 senesinin açık ara en önemli konusu güven olacak. Çalıştığım iş yerine, iş yerinde beraber çalıştığım ekibime, paramı yatırdığım bankaya, sebzemi aldığım manava, etimi aldığım kasaba, kahvemi aldığım mekana, sırlarımı paylaştığım dostuma, iş yerinde dertleştiğim arkadaşıma, hizmet aldığım resmi kuruma, markamı emanet ettiğim reklam ajansıma, pazarlama işimi yapan dijitalci arkadaşa, kısaca her şeye ve herkese güvenmek isteyecek, verdiğimiz paranın karşılığını aldığımız markalardan alışverişe devam edecek, bizi gereğince önemseyip standardın altında hizmet veren kurumlara ise güle güle diyeceğiz. Satın alma gücünün düştüğü, insanların bir ürün satın almak için onlarca alternatife baktığı bu günlerde hizmet kalitesini bozmayan, artan maliyetleri mazeret gösterip fiyatlarını anlamsızca arttırmayan, verdiği sözü tutan, işini ilk günkü gibi aynı titizlikle yapanlar emin olun günün sonunda kazanacaklar.